أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Handani ngarishukuriyao na wombea wa Komori, bahati na ubinadamu, na umombeani wongofu wa umuri mle ha waume na washe. Heza ripveha pvanu ho utukufu hanyu, no ujamalifu hanyu, ho wa Komori wadjundao harumwa ye Komori kamili, ha waume na washe no wadjundao harumwa ye dunia. Ngari mtekelezizaoni ukaya ho binadamu wahatru nanyu. Ha dzina lahe mikontsi yaho wa Komori waume na washe, wahena mkontsi wa bangwe la siasa lidjihundrao ho masiwani, nena mkontsi wa bangwe la siasa lidjihundrao harumwa ye ula Farantsani, ne mikabala he bara la Hindi, La Réunion, Mayotte, ngarimshukuriyaoni, na umbushiliani marahaba nyi wandru djo kado mdjo ridunga harumwa ye zaripveha pvanu, usiku wa leo, rangu nde maha yapvira, ne zare hantsi pvanu, ukaya zotsi za uka karimonesani, ha luha ya shikomori uka ngaridjo monesani izo ho mwisizoni, sha ngarishukuriyao, he namna ridjo kandisa ze habari zatru zinu. Chers auditeurs, auditrices, chers élus, chers membres, cadres politiques, corps diplomatique, résidents sur place aux Comores, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir. Déclaration sur le gouvernement de libération nationale des Comores. Unité, solidarité, développement. Vu la Constitution du 23 décembre 2001, vu l'arrêt 16022 SCPCC portant proclamation des résultats définitifs des élections du président de l'Union des Comores du 15/05/2016, vu la cérémonie de prestation de serment du président de l'Union des Comores du 26/05/2016, vu la décision consensuelle prise par le Front commun de forces vives de Comores de ne pas laisser les Comores sans gouvernement, vu la décision consensuelle du Conseil national de transition en Union des Comores de ne pas laisser les Comores sans gouvernement, vu le consensus de la diaspora comorienne sur la fin de mandat présidentiel du 25/05/2021 et le souhait de retour à l'ordre constitutionnel, considérant l'absence de convocation du corps électoral à la date du 23 novembre 2020, ouvrant la voie à un vide constitutionnel à la date du 26 mai 2021 et privant à l'île d'Anjouan sa présidence tournante. Considérant l'impossibilité de l'application de l'article 03 de la Constitution de l'Union des Comores du 23 décembre 2001, qui proclame le peuple souverain, l'opposition comorienne, solidaire pour préserver l'unité et l'intégrité territoriale, déclare: Monsieur Youssouf Saïd Mahazi, alias Ziko, président pour la libération des Comores, il dispose de 2 semaines à compter de la date la publication pour former un gouvernement. La présente déclaration est publiée partout où besoin sera. Ampliation. Cour d'appel de l'Union des Comores. État-major de l'Armée nationale de développement des Comores. Tous les représentants diplomatiques en poste à Moroni. Faite à Moroni le 26/05/2021. Chers auditeurs, auditrices, Voilà mon allocution qu'on m'a confié de venir ici présent, vous le présenter. Je vous remercie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, encore une fois. Watukufu wa Komoro, baada mapandza yatsoma shashi, baada wakati mwindji wafikiyo rangu ndo mwezi wa Desemba yakawafiki etarehi 23 yaho mwaha 2001, yaho wandazi wahe mikontsi yaswarifulwa ho mrekebesho waho mwehantsiwa wahe raisi yakahehantsiwa emwezi 15 yaho mwezi wa tsanu waho mwaha 2016, no mhalalisho waho mlapvisi wa Amine wahe raisi yehantsiwa 2016, yahondana ne mikontsi yaunikiwa ze dhwamana, yalapvisiwe Amine, yaikubali, kedjaruhusu wakazi neze mikontsi za kisiasa, ho wakati rilo nuwo unu, no usiku rilo nuwo unu, iwafikishe ulalamishi wa urantsi yentsi idjende. Yapvo iwafikisha uka wandru wakaudjihundra ho masiwani, wakala ntsi za mkontsi wahe opposition, no wandru ikao ndo wakantsi ha wakati kao harimwa muda wa mezi miraru, pvapviri mkontsi wa mshahidilizano, na hwendelea na ukantsi wandru washawirilane namnadje ndo yabidi ridjuwe ye yezi yendao harimwa ye daula yahatru, no wakati kao ndo ridjihundrao nuwo, ne zapvira randzi ndo mwezi wa novembre 2020, ratsuhonana na shawiri la toma ya ukaya ze voti za Ndzuwani ngazistahilao he namna ladhimu. Emirongozi ikao ndo yadjihundra randzi ndo mwezi wa 11 waho mwaha wa mwaha djana, ani ndo mwaha wa 2020, rilio unu ndo mwaha wa 2021, iwafikisha ukaya maudu ikao ladhimu ike ze voti za Ndzuwani zahe tournante zirewa, kazidjarewa. Ha msibitisho wa ukaya ye yakabweri dju halalamishi, kadjatwayi wakazi wahe daula yahatru, tsi ndo tsoka kadjatwayi, sha kadjaonesa le shawiri la mladhimu raere mahakama, nane ze dhwamana za kidasturi zahe mikontsi ya kidaula ya kihatru. Baada izo kazidjafanyishiha, yapvo ikawafiki ke wo usiku wa maudu ndo yakaubidi ye undjiyo ne ulawo zikaze kifu, she masihu ya leo. He dhwamana narihwayo ndje pvanu nimoneseni, kwezi wa Komoro wa djamalifu. Tsininkiwe dhwamana ya hudja pvanu nimtekelezizeni ho utukufu wahanyu wa huka he mashawiri yashawirilana, ne ze ndroso ikao ndo zahondra nde ntsi yahatru, ne majaraha ikao ndo yendao na udjiri haini usiku, itsono ka leo mfumraru, au no mfumne, au maudu mfumtsanu, sha haini lera ngapvo zitimbi za ndrongoo mbi zendjezao za kifudjari ikao ngazihidjiriyo harimwa ezisiwa zahatru zo ziraru. Ziwafikisha wandru wanikao urumwa ne dhwamana inu ha daraja ya ulime shahidi, nidje pvanu nionese hoka ika halali wandihe ye dhwamana ya hudja pvanu nimoneseni ukaya wahalalisha uka wo usiku wa leo ngewafikiyo uka pvanu le 26 lisa lindjia harimwa entsi ya Komoro, hauka minuit yendjia, apvo wo usiku wahandisa minuit ya masiku, yapvo e dati ya maudu isendjia. Apvo eka ramba leo mwezi 24, apvo maudu e mwezi 25 isendjia. Wenge watukufu wa djamalifu, ngarendao na utsaha ze samaha zahatru, na honesa uka ika wadjibu orumwa unu utimizi he namna ikao ndo ya ladhimu, nimonesizeni ho ukaya emakungumanyo ya kimikontsi ya kisiasa yalo ho masiwani, ne yalo hunu Ulaya, Farantsani, ye wadjibu iwafikisha ye hentsi mtukufu Ar-Rais Yusuf Said Mahazi yazalishana harumwa she isiwa sha Ngazidja, ho mdjini Dembeni ya Mbadjini, harimwa mkabala wahe Ngwengu, raisi waho mkontsi waho mhuisho ye daula yahatru itsidjende hama atima. Entsi yahatru tsi ya udjibulia idjende, au ibuliwe idjende hama yatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Na umshukuriyani, na uwosheya marahaba yaheze média ikao ndo waringariao opvanu pvanu, ha hudja riwafikishe eza ladhimu riwafikishe orumwa rarumwa pvanu. Marahaba mendji watukufu. Eka mwananyasi Ortega ngena ndrongoo za huzisa, au katsina ndrongoo za huzisa, ngarumshilao marahaba. Sha ika wadjibu. No. Mtukufu mwanama Ortega, suala muhimu. Ngamubwesheleo marahaba, suala hama nda iyo hunuzisa. Montsi mwanama Ortega, ngawe shahidi wa mwando husu ze media za wananyaho walo montsi djuba. Randzi ndo mwezi wa mars 2019. Yo tabaruku ya wadjibu, ya ukaya wakati nda unu wo unuzise suala hama nda ilo. Sha ngo shahidi yo hukaya, rika udjihundra harumwa mkontsi wa ze dhwamana zaho mkontsi wahe daula ya haki ya Marseille. Ngiyo wadjibu ni udjaribishe he namna usale suala. Na uhundru kaya, tsi ndo tso kaya, sha we mndru yala Nice, au mndru yala Paris, au mndru yala Marseille. Awe mndru yala Lyon. Awe yala La Réunion ari waswili pvanu. Kuka uona rika wakaribisa he kibinadamu ya ladhimu, ne kidhwamana ya ladhimu, ne wakfu ikao ikahonesa uka e mwananyasi Nurdini Mbaye, awe mwananyasi Abu yala Lyon, awe mwananyasi yala Nice, yedja pvanu ladhima rimkaribise Ramiro wana marakani exécutif ya wandru 10 wahe udhwamana wahe daula ya haki ya Marseille. Ani, yapvo ho upande uwo, ngamtimizi mwanama Ortega. Wandru ikao wauzise masuala yayo, yo haki yahao. Sha wo wa Komori, no wandru mapvanu wo wa Komori waume na washe, wahuu na watiti, nana ma cadre politique ikao karidja hadisi na wandru washashi. Ngasina takdiran mezi miraru ya kamili. Baada hu, ye mikontsi ikao iladhimu. Yapvo randzi Maître Larif. Randzi Mwinyi Baraka Said Soilihi. Randzi ni mwananyasi Razida. Randzi Archimède. Randzi ndo uhondra ye mikontsi ya sabilihana na Tosha Djohar, wandru wawontsi pia. Le katiba ilo, pvanu kabla ya utia mhono le katiba, ngandzo ukubali zi nihonesa uka, ani ye mezi miraru iyo, ikana mikontsi ya mahadisi, ya udjua eri kanda, inga sida, wenga renda unamna, djeze ndrongoo zidjiri, wenga zenda unamna, akweni pvapviri, hauka hindri, baada ye transition yafanyishiha. Sha inikiwa campagnard, baada inikiwa campagnard, idje djusiwa yapvo, iredjei idja Mwinyi Baraka. Irudila Mwinyi Baraka, iredjei, indjia ho nkodeni, ha Maître Mzimba. Baada ilawa Maître Mzimba, inu maha mili. Transition ya mwendeleo usoni, ya mkontsi, wa mwendeso, mtsaho ndzia za uhisha ntsi ya lembeleya, ilo zangoni. Mwanama Ortega. Oharumwa ye mirongozi inu, usiku wa djana, ika wadjibu nimpare, tsirudi tsidjusa ze ngao zahangu, tsendo pvanu yaka leo, pvanu pvakahombwa ye dua, harumwa e salle, kamala daraka hirumia. Randzi le makati rahadisa ze habari za himi kontsi ya ze Appel de Marseille, le suala na kahenda hosoni mwahe, yoyo wadjibu hauka, ye mengoni mwe madwayen ikao warenge ze dhwamana, uhaka ne dhwamana, randzi 2019 hata dje honde. Mimi, tsika udjihundra ne dhwamana yaho mkontsi wa exécutif, ya ze préparatifs za ye stratégie yaho mkontsi wahe Appel de Marseille. Pvaka secrétaire, sha rika takdiran wandru 10, yapvo ye makati yayo ukaona hoka, ukaona Faridi yapvo, ukaona Mohamed Saidi yapvo, en tant que secrétaire général, sha ye dhwamana yahe stratégie, yahena mirongozi yakafanyisha mfumontsi, haulalika ri duburi ye ze ndrongoo rishelewa nizo ye mfumbili. Idhwamana iyo ikana mi mwanama Ortega Live. Hudja, huzienshi, rikaona na matso si nawe, ukarumia zo mbo zaho, ani, ukaone namna ikao rakarenga wananyasi walio, ukaone namna rakarenga wa Paris, ukaone namna rakarenga wa Nice. Nano wala La Réunion ba wakaudja hunu. Epvenge mtukufu mwanama Ortega, iyo haki ya kidemokrasi, o Wakomori washe na waume wahusale suala, sha ntsi yahatru. Ze twabia zidjihundrao randzi 2019, yaho mfu, no mfariki dunia wa Faisal na Mutu, idje honde pvapvali juzi, ne zitrendwa 110, zitso, ze ntsu ntsanu za mwiso zinu, ngodjo shindo wazo wana wahondrana na makafa madziro, harimwa entsi yahatru ra Ndzuwani, ra Ngazidja. Mwanama Ortega. Oharumwa ye démarche. Idaula ya haki ya Paris. Ngwazidjuwao, hauka rantsi ndo wakati rahundra na mahadisi. Hau rantsi ndo wakati rakantsi, haini ndrongoo zo ne kiasi hazo. Zo no mwendo wahazo. Ani, eka riamba ngaridjao harumwa le daho lahe Ortega Life, basi ritsahe mdru dhwamana mudiri jimla, ulo en dehors na Ortega, apvo ritsalaze ndzia. Eka ngasi Paris, yapvo nenda Paris huniono tsini kwa mrongozi pvala, djeni pvo komiste he Larif, au Nurdin Mbaye sa hunu, bahi nehenda, mze wahatru, au zuki watru, mtukufu, Mohamed Besharaf, Shamfi Besharaf, ye utukuza ukaya, au wadani bo walo yapvo au ze ambassadeur, Ali Abdallah ambassadeur, wohonesa uka, meditso ihadja pvanu. Au Abu, au Fahari waye, wo utukuza wahonesa, rahe Larif, ukaya mwananyasi Marseille, tso ihadja, ba, ani hwenda mkini. Izo reportage zindji zatimizi za dépasser mfumbili nda na djunda Paris. Yapvo, yo mezi na mezi, wesa hunu, apvo nde namna yo ketsodjo kiri mwaha kamili, wenda mdru atsosa hunu nusiku. Apvo, ye mdru ndasi sontsi pia, ikao nge emblème, harendeha Beramu, harimwa sontsi pia rawa Nice, rawa Paris, rawa Marseille. Waye she Fahari, ye ushinda hadja harimwa mwezi kado mbili Marseille, mfumbili mbili. Ye henda, harimwa ye ya Paris, hadjihundru mikontsi ya kihao, hazistehi ya birlia. Wenge, au hashinda hadja ndraru, harimwa mwezi, Marseille, baada mfumbili nne za mwezi. Wenge mtukufu mwanama Ortega, wandru ikao ndo warongoa, nizo wauzisa, yo haki, yo le kidemokrasi, she Komori yahatru mwanama Ortega. Indjia harimwa ubweso wa mpoteleo wa wandazi, wa swarafa za yezi, za ujandji, na, ani, na mfululizo ndrongoo za widzi wa umenye maesha wa Komori, na mrohitswa, na hangamize stratégie ne diplomasi yahe confiance yahe ntsi yahatru, harimwa emikabala yahe mikontsi bilatéralement yahatru si ne ze ntsi za pvondze. Wenge mtukufu mwanama Ortega, yapvo eka leo, tsi hadisi mi na mtukufu Mohamed Shafiu Besharaf, na wasaya wasaya. Rihadisi si ne mwananyasi, El Arif. El Arif wo ngu représenter CNT. Rihadisi si ne mwananyasi, député Tosha. Rihadisi si ne mwananyasi, ikao ni wadani. Iyo ika fardi. Ngasina mezi miraru. Kapvatsi mdru ratsuona naye. Mze militaire uvumbuwa wo. Emirongozi yahu mrekebesho. Waho utowe madjinu yaheze mbiyo zahendwa mahamili ya kamili. Transition harimwa dunia. Ngamzo rumishe mezi sita o windji. O dépasser, kai dépasser mahamili, mwanama Ortega. Wenge ngamutukuzo, na ngosheya marahaba, na honesa ukaya nge ladhimuo hawashe hawaume, rikoze neze ndrongoo ikao ndo zadjiri ye ntsi yahatru. Ajali ndziro, twamambi, ze ndrongoo ikao ndo Azali Assoumani, no wandru wamdunga dingoni, wendesao entsi yahatru, ikao ukaza kifu leo, na ika wadjibu, rikaze kifu leo, emanda yahe hisa. Eka maudu, ngamheshelezi mwanama Ortega. Wamba hukaya, ngwafeteo. Normal wafete, yo nde hali manda yehisa. Yo nde hali wandru weka na manda yehisa, wandru fete. Wenge ka wafanya pot d'adieu, yo haki ya demokrasia kihao. Sha sisi, ika fardi halali, haini mkomori ikao ngena humu na hamu na itikadi sha handza entsi yahatru. Ika fardi, entsi yahatru itsidjende, hama mbuzi yafane mdzadze hayo. Na mbuzi wakafazi wafane mdzadze hayo. Yotsi ndo pvanu Komori yahatru yakabidi ihondre. Zinu karidja kafanya ha mdjandzo, na mdjidjibilio, na ngamheshelezi zo hukaya, tsende, tsionana mi ne mze wahatru, mze militaire, tsimwelesheya zo djana, tsimwelesheya zo leo, yapvo ntsunika tarajamu yahe marongozi ikao ndo yanika, yo ika fardi. Nirongowe mi naye harumwa telefoni, ika fardi ndjuse mi ne lesoni mwahe, yo nde haki yangu mi naye, mi nde mwana, ye dhwamana ho mdji wahatru Marseille, yo ika fardi, wenge, intsi ndrongoo za shama, idzima, ika izo nahadisi djana, omtsana wa djana, mi na mze wahaho, mtukufu, ancien gouverneur, Mwinyi Baraka Said Soilihi, mfano. Sha zindze hantsi wa pvanu, au izo nahadisi mi na mtukufu, Razida, no wasa, no wasaya. Yapvo. Emirongozi inu ndjaka udjani yambe pvanu le katiba linu, ike linu katiba nafanya mimi wami binafsi, mwanama Ortega. Linu katiba walitriya mhono rangu djana uhondra leo, litwalilwa inu mezi miraru ya kamili. Sha walitriya mhono djana na leo. Marahaba mendji mtukufu. Oh, yapvo hautimizi ngambosho marahaba, na honesa ukaya maudu. Ngasi tayari, nganyina nafasi ya udjo para rifanye mipango, randzi RTMC, randzi nde yahaho, ngamdjo djuwa udemande ze telefoni zahatru, Yapvo, owandru wao randzi Shafi Mohamed Besharaf, randzi nde raisi mtukufu Yusuf Said Mahazi Kaonga, mdjo subuti nimwambiyeni hukaya waye she woyi nde Mkomori. Waye she woyi nde Mkomori ikao ye signature yahahe ngiyo harumwa ye livre rouge, Addis Abeba. Tsi ndo tsoka ngiyo harumwa ye livre rouge. Sha hadunga, 2001, ndaye na mze wahaho Mtara Maesha, na mze wahaho Colonel Abdourazak, na ni mtukufu wahe radio Haiba FM, Said Mshangama, idje kaze na Mohamed Said Adamo, idje nde yatsanganye no kawatsanganyiho na Salim Ahmed Salim, wazalise mkontsi wahe loi yakauzalishihana 2001. Itowe Azali harumwa yezi yahe mikontsi yaho ufakuzi yakayofanya, pvare waze voti zende namna ladhimu. Yaridi yadje yadihanye mikontsi yaho mkontsi wahe mipango yakantsi, yatahanasiwa, yarekebeshiwa. Wandru wadje wendese ntsi harimwa she isiwa sha Mwali. Epvenge, yapvo tsikandza niwonese ukaya woyi tsi mdjeni mweze ndrongoo zinu, yo nde mosi. Mbili, ngaridjuwao eri la ndapvi ngarilo ndahupvi, engudjo pvoso ndapvi, na ngarombo Mnyezi Mungu ukaya ekala hunu ridiyo no mahala yahe Afrika yahatru. Woyi tsi mbira na ndziya. Waye she nde cadre mdzima waye she. Badala kabla ho wababa hahe no wadjomba hahe, mazuki wahe, ye signature yahahe ndo harumwa ye livre rouge ya Addis Abeba. Na pvwadungane na mze wahahe, Muzawar Abdallah Omar, epvenge, yapvo, huishiya za mishano pvanu, mwanama Ortega, ngena ntsukume. Ani, yo mifumo mili, ntsukume ya ushinda yakentsi, yendese na umrekebesho, wa urudiya redjeyi, wa mrihe dhwamana inu, pvadzima nasi, yehe ntsi, ye yezi yahe mawaziri wahahe. Oyo, upande we ki journaliste lazima ngodjo djuwa wambe heli ikao ndo hudjibiya uya washinda yadja harumwa ye lafdhi yahaho, sha inu nde sirikali ya Komori ya halali. Ikao ngandzao ihuishe, ifanye, ndjamba hamba yo ya haramu. Mimi ngamrongozo wakazi, iyo kudja zamba hukaya yo haramu. Sha ngamrongozo wakazi niwambiye hukaya, inu ndo sirikali ya halali, ya ladhimu, ibuwe milango, ya ubuwa le goba la sudewa, ha zitrendwa ziyi, za ufudjari, harumwa entsi yahatru, rindjiye harumwa hawa, ya ubuwa mikontsi ya ubinadamu na ustehi dini yahatru, ya ubuliya Mkomori mme na mshe, yareze mfiye namna ladhimu, na ubuliya Mkomori mme na mshe, yadjuwe yalale, yadjuwe pvo tasi, yendo shungani hahe, yatsikedje mdzauze djuzi za mhundra, yatsikedje mhelendje djuzi ya pvohe mwanamshe wahahe, yatsikedje djafaina, eza mhundra, eza djiri, izo piya huzienshi, na ngaridjuwa wezo wafanya, fondation yaho. Fondation zindji, mfano, ngarishukuriyao, ye fondation yahe mwanatsi wa mdzima, les petits anges, Ascorbef, wandru wao piya na ushuhuliya nao, na utosa ye équipe ikao ndo yakantsi idunge ze habari za uhusu omfariki wa Faina. Nane za hundra ye mna mwana haho. Ulo banihe wahaho mwanama Ortega. Yafanya she trendwa Ndzuwani juzi, ikao isho trende dziro, wazishiya harumwa ye Comores Mix Vérité. Pvenge, ngamdjo na ukaza kifu yapvo na ushukuriya wa Komori kamili, waume na washe, walo Mwali, no walo Ndzuwani, no walo Ngazidja. Ye ndziya, nge ladhimu re bismillah. Masalama mwanama Ortega. 23h41 en direct de Paris. En tout cas, vous avez aussi le courage et la possibilité de venir vous exprimer à moi et Ortega Laïm, tout en respectant la démocratie, bien évidemment. Hena mndru wadjo exprimer, parce que Ortega Laïm, iyo wanu wa sirikali, na watu wa sirikali, kabisa hata mamushkili, hena mndru adjo respecter ye karari iyo, kakati za udia mndru, tutu tareke micro wanu ya rongowe, alamani, si, Ortega Laïm, inshallah, mara maneji, Omar Idunga, ngadjo onana wakati wasaya, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba, mtukufu. Marhaba.